wngkha Chini kokborokni khoroksa actress. Haidi nailanya no. In bayap song ang Chini kokborokni khoroksa actress ni kongno sawi tongo. Tini jeng YouTube eba Facebook kholoka hingke kaisa video eba photo जों बारे अबनो नुगुइ tongo 2-3 दिन romoi tomoni bagai अबनो o photo no photo o video ni kokno जों sawi ma tonglai faidi hingke जों saimana nei i bayap song ang tini actress Biva jamatia ni kokno sawi tongo tomi hiniba norok naimono YouTube tai Facebook kholoka hingke kaisa video ba Biva jamatia life of hamjakdi tai kaisa photo eba video belekhaino bini logiwo ganang khoroksa chila ni kokno tuino o video rok belekhaino viral angi tongkha phaidi hingke dok naimang khana Biva jamatia logi kaisa khoroksa chila tong o chila sobo buini dhopha celada na Chini tipra dhopha borok noda hingke friend song naidi Chini borok kuchukni saka kuchuk lamo kana thanga hingke lamo kotoma mungsa buskango kotorma dosa faidingke friend song जों chila ganang khai photo nugmani o buri Biva jamatia da hingke bayap song ang ta kok sana musungmani Chini triparasa burok tomoni bagai tai onno dophani borok bai thangbai tomo boroni level ni borok manjegya Chini tripura dophani bising tong blai kotor chakiri khainai kotor business khainai tomo boroni level ni chela manjegya takto bukusong tini bagi asungna norok nai tongdi ni blog kata video naidi